Patal Kumar Jamatia ni rubber miya hor thangnai o, bishes khlai duskritikari rok, bishes khlai Patal Kumar to BJP khlaio, ekanto karjokorta. Hinkhe bono no kahano naijak maya, prai 500 ta rubber buphang omo sogwi rwjak kha. Omo hai sudu oro kaisa ya, kwbangma jaga o no ani elaka o jemon khlai tongo, temoni bibhinno elaka o haino bishes khlai BJP ni jara rubber rok gwnang, nok rok, akorok swbaima rok, omo twi hai rok wngwi tongo. Kajei jotono ang koyani muchugo, omo hai khe sak bai sakni bising dopha bai dopha, borok bai borok howui nai. Omo hai khe khlainai, ta khlailai baijadi, ta wnglaidi. Sak bai sak tonglaiya nangnai, halaiya nangnai. Kajei omono ani sakhlaimung, kha kwchang khe santi sompriti bojai narwk baidi. Chwng unnoyon si samung, sikha si samung. Kajei bwskango chwng hai khe hinlainai. Omo je wngmani wngthangkha, tabuk chini thaknai wngthung. Tei prosasonik madhyome je je samung nangmani chini sorkarni torof theke jara omo hai duskriti boni birudde obosoi action kwrak khe najaknai.